Алтай аймаандағы харағайлар аразындағы «Харах хус» тынағ лагерінде пастағы тынағ тузы азыл парды. Мында республикадағы артых чайалған, ӧткін паза кӧп палалығ уян хоныхтығ сӧбірелердегі 200 пала тынанча. Хакасияның ӱгредіг паза наука министерствозы пӱӱл пастағызына «Телекейзер кӧзенек азып» аттығ тіл сменазын тӧстеді. Ол Хакасияда чурттығ аймах чоннар культуразына паза тіліне ӱгредер пӧгіннең кирілген. Пӱӱл лагерьде пис тіл ӱгренелер. Пастағызына хыдат тілі апаралар. Алты отряд пасха-пасха тіллерге чарыл парғаннар. Пастағызы немец, ікінҷізі хакас, англия паза даа пасхазы. Аймах чазығ олғаннарнаң постың тоғызын ӧтіре пілчеткен воспитатель-вожатыйлар теелісчелер. Ол санда ікі кізі филология наукаларының кандидаты, ӱс кізі МЧС кирегіне ӱнетін ӱгрен килген. Ідӧк студенттер пар. Ол ла хызыҷахтар кӱннің сай иртеннең иирге теере наа піліс алчалар. Индіркі тӧӧдегі ӱгретчі Наталья Сагалакова палаларны пос тілін аарлирға кӧніктірче. Мин воспитатель полчам, ещё кружоктар апарчам хакас тілінең. Минің отрядым кӧбізі хакас палалары, аймах пасха пулуңнардаң килгеннер че. Че пар орыстар даа, че минде кір парғаннар. Пасха чирде читпеен орын, пісте турчалар. Че олар ӱгренчелер хакас тілі. Пістің пар пасчалар хайдағ сӧстерді изеннер, нимде, алғыс, піс, вот, столовыйда, кірзе же столовыйда саңай хакас тілінең чоохтасчабыс. Анда алғыс полған чоохтанчалар прай. Таҷам чирім испилетір аал, хобыйларның хыс полчам. Лагерьдегі олғаннарны ӧтіртерге аймах аалҷылар кил парыбысчалар. Іди оларға Ағбандағы республика библиотеказының тоғынҷылары чахсы киректерге кӧніктірчеткен видео кӧзіт пиргеннер. Пу наада Хакасиядағы ДОСААФ-тың паза чаа киик кӱстерінің ветераннар чӧбі мында пол парыбысхан. Олар олғаннарға мастер-класстар пиргеннер паза аймах кӧрімнерҷе марығластырғаннар. Ӧткін араласхан палаларны аарластығ пічіктернең таныхтааннар. Германиядаң пеер пизінҷі чыл хыйға олғаннарнаң тоғынарға волонтёр Вольфганг кил парча. Оларны пу кӱн иргі газеталардаң хатап наа чаҷын сығарарға ӱгреткен. Ӱгредігнең пасха, олғаннарға постың отрядын аймах марығларда арачылирға килісче. Мин пу лагерьде пастағы хатап, и мында уғаа хынығ. Кичее пістің полғаннар соревнования футбол и волейболдаң. Пістің отрядыбыс прайзын ут полғаннар. Немецкий отряд и английский отрядты. И улуғастар, и хызыҷахтар прайзын ут полғабыс. «Харах хус» лагерьде палаларны пай витаминніг ас-тамахнаң азырапчалар. Іди олар 21 кӱн аразына кӱс кирінерлер, хазыхтарын пиктерлер паза кӧп наа ниме ӱгреніп аларлар. Аймах тіллер ӱгреніп, олар телекейдегі чоннар культуразын аарлирға паза постың чиріне поғдархирға кӧнігерлер.